Alors, bonjour, bonsoir en fait. Nous allons voir ensemble un exercice de binomatière sur la combustion, vu que هي يحصلوا فيها بزاف les étudiants. Donc, on a un fuel gas de composition volumique suivante. CH4 55,78%, C2H6 35%, C3H8 6,3%, C4H10 0,25%, N2 1%, CO 1,6 et 67%. Ils nous ont demandé de déterminer la composition molaire des fumées. Ça veut dire, au lieu de comme les fumées, comme les gaz d'échappement. Ça y est, d'accord? Donc c'est la même chose. Et c'est la suite. Si l'on considère que la combustion est complète, ça veut dire qu'il n'y a pas formation de CO, avec un excès d'air, ça veut dire l'excès d'air égale 10%. Et c'est tout. Très bien. Donc maintenant, في البينوماتير, normalement, la première des choses نديروها هي نرسموا le schéma de procédé. Donc 1, c'est le schéma du procédé. Alors vous allez me dire que peut-on dessiner lors de la combustion. Donc on a chargé d'iro à détachement une boîte noire parce que le fuel automatiquement oui il y a une chaudière ou là un four. Donc un système on a désigné une boîte noire. Non, ça m'intéresse pas ce qui se passe à l'intérieur de cette boîte noire. Donc l'entrée chacun indique c'est un fuel gas. Donc il va être brûlé. Le fuel gas chef le CH4, le C2H6 et le C3H8, le NC4H10. On dit que le N ça veut dire c'est le normal C4H10, ça veut dire c'est une forme linéaire H10. Quand ISO C4H10, ça veut dire que c'est l'isomère de C4H10, ça veut dire un alkyle. Bon, on a le N2 et le CO. Très bien. Maintenant, on indique une fil d'entrée, on dit l'air. Elle est l'air parce qu'elle est bien pour avoir une réaction de combustion, on indique des fumées. Chez les qu'on indique aussi qu'on indique le combustible, qui est le fuel, ou le plus le carburant. Le carburant, il est l'oxygène, mais il comme l'oxygène ne d'arrouche d'air, ou là, l'air. La composition d'air est 21% oxygène, 79% N2. C'est tout. Très bien. Donc maintenant, le côté, il s'appelle l'entrée. Dans le fuel, il s'appelle l'entrée. Ça est d'accord? Et maintenant, on dit la sortie. Donc, la sortie, on dit أي حاجة فيها كربون وهيدروجين تعطيني CO2 من تنحرك plus H2O. قالوا لنا combustion complète, donc il n'y aura pas formation de CO. Ça veut dire qu'il y a CO, c'est faux. Vous d'accord? عاود عندي تاني عندي puisque رانا نخدمو باكسي d'air, donc غادي يخرج لي l'oxygène en excès. Ou toujours puisqu'il y a l'air, donc on dit N2, ou même qu'il y a N2 هنا, donc on dit le N2. Donc on va trouver la composition de fumée, ça veut dire la quantité de CO2 produite, H2O produite, O2 en excès et le N2 total. D'accord? Donc on a dit في حسابكم le N2 يدخل فيه le N2 الناتج من la combustion تاع هادو اللي دخل مع l'air plus le N2 اللي دخل هنا كيما دخل كيما غادي يخرج. D'accord? Donc هنا CO ما يعطينيش H2O plus CO2 parce que ما فيهش l'hydrogène. Ok, donc maintenant puisque كتبت كاع les données نتاوعي, maintenant je نكتب les compositions. Donc في les compositions شنو قالونا بلي CH4 فيه 55,78%. donc هنا نكتب 55,78%. le C2H6 35%, donc 35%. Le C3H8 6,3%.
Le C4H10 0,25%. Le CO 1,67%. Et le N2 1%. Normalement, j'ai donc normalement le CO 1,67 et 1%. Donc on est N2 1%, 1,67%. Alors après chaque année مدو la composition de fumée. Alors on a les étudiants شغال يقولوا لي بصح مدام حنا هذه اللي عطاوها لنا c'est la composition volumique. Alors هنا في التي ام شا قريتو من درنا لا فيش الاولى كاع قريتو باللي كي نقول composition volumique c'est la même chose من نكون في les gaz. Donc كي نكون في الكا des gaz la composition volumique هي la composition molaire parce que على بالنا بلي كي نكونوا نهضروا في لي فيمي نهضروا يا composition molaire هي composition massique. D'accord. Donc هنا la composition volumique في le cas des gaz هي la composition molaire. Ça كملنا منها. Ça veut dire هنا هاد les pourcentages ce sont des pourcentages molaires. حاجه الزوجه اللي ديروا la somme des pourcentages باش تشوفوا est-ce que c'est égal à 100%. Parce que des fois il sera un décalage. Je ne dis pas que c'est toujours le cas, mais généralement ça se passe ainsi. Il sera quelques décalages, donc faites attention. Là, ça représente les fumées, les voies, la sortie. Alors les étudiants, في البيلان شا تعلموا باللي entrée égale à sortie. هنا وين تكون l'entrée égale à sortie. تكون l'entrée égale à la sortie من يكون عندي entrée en masse, ça veut dire en kilogrammes, égale à la sortie en masse. Mais jamais laisse qu'on l'entrée en mol égale à la sortie en mol. نديرو exemple simple. عندي le C3H8 plus oxygène. شو غادي يعطيني CO2 plus H2O plus énergie. Ça y est. Donc maintenant, je vais équilibrer la réaction. Un dit 3 carbone, donc je vais mettre 3. Un dit 8 hydrogène, donc je vais mettre 4. 3 fois 2, c'est 6. 4 fois 1, c'est 4. Donc 6 plus 4, c'est 10. Donc là, je vais mettre 5. Donc là, si je parle stoichiométrique, 1 plus 5, ça me donne combien? Ça me donne 6 mal. من نروح لهاد الجهة 3 plus 4, ça me donne combien? Ça me donne 7 mal. Alors هذه c'est l'entrée en mol. وهذه c'est la sortie en mol et ils ne sont pas égaux. Ça est d'accord? Donc هذه c'est la sortie en mol. بصح لو كان نروح en masse تبقى غير هي ce qui veut dire le principe de conservation de masse. إلا la masse اللي دخلت تكون غير هي la masse اللي خرجت. كيفاش نعرف؟ عندي هنا 1 mol de C3H8 وعلى بالنا بلي N تقال petit m sur grand m. Ça veut dire la masse هي N fois M. هادولي مادام راكي تهضري هاد الهضره غير باش نفهمكم بلي entrée en masse égale sortie en masse. بصح entrée en mol n'égale pas à la sortie en mol. Donc هنا 1 mol C3H8 la masse molaire تاعه هي 3 fois 12 c'est 36 plus 8 c'est 44. Donc normalement هنا راهي عندي 44 grammes plus 5 fois 32 normalement 10 15 16 160 grammes. هذه c'est l'entrée. نجي هنا la sortie 44 fois 3. Donc 44 fois 3 12 13 132 grammes. 4 fois 18 32 7. Donc 72 grammes. Donc si je fais la somme des deux proportions, ça me donne combien? On a 4 10 204 grammes. Au fait de le côté, ça me donne combien? 4 10 204 grammes. Ça veut dire l'entrée en masse égale à la sortie en masse. Ça est d'accord?
Donc هذه باش نفهموها في les réactions de combustion parce que généralement les étudiants ما يحكموهاش. Ça veut dire هنايا عندي deux choses. عندي هذه c'est une fraction molaire, la fraction volumique هي molaire. عندي tout ce qui est carbone plus hydrogène, ça me donne CO2 plus H2O في combustion. Puisque قالوا لي excédère, donc je vais trouver l'oxygène en excès. Puisque la combustion se passe avec l'air, donc غادي نلقى ال N2 وكاع الا ما كانش معاه l'air مين يكون عندي ال N2 في الفيول غادي غير هو يعاود يخرج parce que c'est un inerte. D'accord. toujours نرسم الشيما دو بروسيدي تاعي نفهم باللي في لي رياكسيون دو كومبوسيون ولا في البيلان en général l'entrée en mol n'égale pas à la sortie en mol نعرف كيفاش نحسب le nombre de mol وهذه c'est la démonstration بدي l'entrée en mol n'égale pas à l'entrée en masse ou la en mol ou la sortie en masse ou l'entrée en masse sont égaux. Maintenant نحل l'exercice تاعي. alors هنا قالوا لنا حسبوا la composition la composition molaire تاع les fumées. Donc هنا il faut faire attention parce que la combustion كاين بزاف les informations اللي des fois ما يمدوهمناش ولا des fois يمدوهمنا بصح حنا ما نكونوش عارفين كيفاش نتعاملوا معاهم. احنا نعرفوا باللي توجور كي درتو الدوغري دو ليبرتي يقول لكم توجور يا نمد لك لونطري ولا في لا كومبوسيون لا يا نمد لك لونطري لا كونتيتي ça veut dire 5 mol 6 mol 7 mol ولا نمد لك لا سورتي ça veut dire نمد لك واحد فيهم باش انت تحسب لي يا لونطري يا لا سورتي. maintenant si les deux ولا l'une des deux n'est pas donnée ça veut dire وحده فيهم يا لونطري ما راهيش ممدوده يا لا سورتي ما مدوهاليش يا لي دو ما مدوهمليش. هنا اش ندير je vais poser on pose une base de calcul. Alors vous allez me dire madame شاركي تقولي ما راناش حاكمين كاع شاركي تقولي. donc maintenant هنا la base de calcul يا اما نبوزيها côté تاع les combustibles ولا côté تاع les fumées. d'accord donc un des deux. d'accord. donc هنا لو كان نعاود نولي الرول هنا عطاوكم دي pourcentage مي ما قالولكمش par exemple 100 كيلو مول de fuel ça veut dire ما عطاوكمش la quantité de fuel اللي دخلت عطاوكم pourcentage تاع chaque composant اللي شكل لي هاد الفيول. donc هنا puisque ما عطاونيش ندير je dois poser une base de calcul باش نقد نخدم. d'accord. باش نقول لهم شحال لا كونتيتي د فيمي اللي قادره تخرج لي من 100 كيلو مول ولا 2 كيلو مول ولا 3 كيلو مول. maintenant ما نبوزيش باز دو كالكول ماشي نقول لهم منا ماشي نروح نقول لهم je vais poser que 100 كيلو مول دخلت منا و 200 كيلو مول خرجت منا ça c'est faux. je pose la base de calcul يا اما من هاد لو كوتي يا اما من هاد لو كوتي ماشي les deux à la fois. d'accord. donc هنايا je pose la base de calcul يا اما هنا يا اما هنا. après شندير maintenant شندير maintenant نحل l'exercice نتاعي. donc maintenant انا باش نسهل على روحي كاين اللي شي يروح يدير كاين يقول لك je pose une base de calcul de 1 كيلومول un autre يقول لك انا je pose 10 كيلومول واحد اخر يقول لك انا je pose 100 كيلومول. نورمالمون يكونوا عندكم دي pourcentage pour éviter هذاك لو pourcentage ندير نبوزي توجور 100 كيلومول باش نيفيتي عليا الحسابات. صدق كيما راهي نديها 55.78 او ليو هذاك البورسنتاج صاي يروح لي ميوليش عندي بورسنتاج صاي داكور باسكو بوزيت بلي لا باز دو كالكول ايغال 100 صدق من نضرب 100 كيلومول فوا 55.78% تروح لي 100 مع 100 يبقى لي 55.78 شاه كيلومول. تري بيان. دونك نحط اون باز دو كالكول اللي جوغ اللي تساعدني باش نقرا لي بورسنتاج. اللي يحطها 1 واللي يقول لك لا انا نديها 2 واحد اخر يديها 13 واحد اخر يديها 22 واحد اخر يديها مش عارفه انا شحال مليار الاخر يديها 2 ملاير مع التالي كاع طيحوا في حساب واحد. داكوغ. كاع طيحوا في بورسنتاج واحد. سيوها انا غادي نديها 100 كيلو مول نتوما دوها 236 c'est-à-dire une valeur اللي ما كايناش. كي تدوها 236 ça veut dire quoi ça veut dire غادي ديروا 236 ça veut dire باش تحسبوا الكونتيتي تاع CH4 غادي ديروا 236 fois 55.78 le tout sur 100 تخرج لكم la quantité تاع CH4. la même chose pour les autres
من بعد كي تبداو تحسبوا. راه هنا فيت اتونسيون مين تبوزيو لا باز دو كالكول. انا الا كان عطايني فراكسيون مولير ما نروحش نقول له بلي لا باز دو كالكول 236 كيلوغرام. مادام فراكسيون مولير نقول له 100 كيلو مول ولا 10 كيلو مول. داكور دونك تكون في الميم يونيتي. ولو كان عطاني فراكسيون ماسيك جو بوز اون باز دو كالكول ماسيك ماشي مولير. داكور très bien. Donc maintenant حطيت la base de calcul تاعي. donc j'ai posé, donc je vais dire on pose une base de calcul, on pose par exemple B اللي هي l'entrée égale à 100 km. انا سميت l'entrée سميتها 100 km صح تاع الفيول. ok très bien. donc maintenant après ma posé la base de calcul, la deuxième des choses خصني نعرف شحال عندي من réaction de combustion. اي حاجه فيها كربون تنحرق. ça veut dire عندي la réaction de combustion de CH4, la réaction de combustion de C2H6, la réaction de combustion de C3H8, la réaction de combustion de C4H10 et la réaction de combustion de CO. ça veut dire عندي 5 réactions de combustion. ça veut dire عندي 5 réactions de combustion اللي هما الشاه C4H10, CH4, C3H8, le C2H6 et le CO. d'accord. après شندير من نحدد les réactions de combustion تاعي. شندير نكتبهم نحط له les réactions de combustion parce que يدوكم عليهم. نكتب له les réactions de combustion نكتبهم له كاع. هنا فات اتونسيون لا كومبوسيون ما تصراش غير مع الكربون. سي قادر يعطيكم لو سوفر يعطيكم نيمبورت كال اوتر كومبوزي ينحرق ويعطيني ان برودوي اللي هو باغ اكزومبل SO2 ولا اوتر. دونك هنا اش غادي ندير CH4 plus O2 ça me donne CO2 plus H2O. انا je préfère toujours تكتبوا هادي. d'accord parce que c'est une énergie dissipée. très bien. donc هنا CH4 عندي 2 في l'oxygène و 2 في H2O et وصايره مريقله. après نزيد لي موراها la deuxième réaction تاع C2H6 C2H6 plus O2 تعطيني CO2 plus H2O plus chaleur dissipée. après نعدلها تعطيني هنايا 7 sur 2 ومنها تعطيني 2 ومنها تعطيني 3. après عندي le C3H8 plus O2 ça me donne CO2 plus H2O plus une chaleur dissipée et ça me donne 5O2 من نعدلها 3CO2. bon هادو انني دايرتهم avant. si vous voulez هادي التالية نديرها معكم 1 C4H10 plus O2 تعطيني CO2 plus H2O plus une chaleur dissipée. pour ceux qui ne savent pas comment équilibrer toujours نبدا بالكربون. كربون عندي 4 دونك هنا ندير 4. هيدروجين عندي 10 دونك هنا ندير 5. après نشوف 4 في 2 تعطيني 8 و5 في 1 تعطيني 5. 5 plus 8 تعطيني 13. دونك هنا ما نجمش ندير 13 باسكو غادي تعطيني 26. 26 كي نقسمها على 2 تعطيني 13. هذا مكان. d'accord donc la réaction التالية c'est quoi. c'est le CO plus O2 ça me donne CO2 plus H2O. donc c'est CO2 uniquement. voilà donc هنا شرا عندي CO plus O2 تعطيني CO2. هنا عندي زوج أكسجين وهنا عندي 3. دونك هنا غادي ندير ان دومي. الكربون راه نيشان كلش راه نيشان دونك سي بون صاي كملت صباحي. هنا كتبت لي رياكسيون دو كومبوسيون. دونك هنا خدموا غير بشويه وحده بوحده. من بعد قالوا لي ديتيرميني لا كومبوزيسيون دي فومي. صافي قبل ما نديتيرميني لا كومبوزيسيون دي فومي خصني نخرج شاهما لا. دوك نكتب لهم دروك راهم باغيين مني لا كومبوزيسيون دي فومي باش نخرجها. صافي خصهم لا كونتيتي دو CO2 produite. pardon, quantité de CO2 produite, la quantité de H2O produite, la quantité d'oxygène
nécessaire باش منها باش نخرج la quantité تاع l'oxygène en excès ou la quantité تاع ال N2 sortante. OK, très bien. Donc هذا هو اللي راهم باغيين نخرجه. لا كونتيتي de CO2 produite كي ندير باش نحسبها. لو كان نجي نشوف هنايا عندي CO2 produit في الرياكسيون الاولى في الزوجه وفي الثالثه وفي الرابعه وفي الخامسه، صافدير عندي لا سوم تاع 5 تاع لي رياكسيون دو كومبوسيون تاع CO2 من 1 حتى ل 5. صاي ابري كي نروح لل H2O، ال H2O ما كاينش في التاليه، دوك عندي لا سوم تاع من 1 حتى ل 4 تاع ال H2O produit. و l'oxygène nécessaire كاين في كاع لي رياكسيون، ça veut dire les 5 réactions، و ال N2 sortant هو c'est autre chose، هذاك غادي نديروه ensemble باش تفهموا مليح. Donc maintenant خصني نحسب la quantité de CO2 produite في chaque réaction، ça veut dire تخدموا étape par étape. الاولى درنا la boîte de la boîte noire، من بعد كينا nous avons posé une base de calcul parce que ما كانتش عندنا، من بعد كينا حطينا les quantités، من بعد من موراها شدرنا درنا لي رياكسيون دو كومبوسيون ويعدوا لكم عليهم. من مور لي رياكسيون دو كومبوسيون ندير اش راهم طالبين مني، قالوا لي لا كومبوزيسيون دي فومي. لا كومبوزيسيون ça veut dire le pourcentage molaire، d'accord، ça veut dire اللي الاولى نخرج لا كونتيتي اون مول ونقسم شاك كونتيتي اون مول sur la quantité totale باش نقد نخرج لا كومبوزيسيون. donc maintenant la quantité de CO2 produite dans la réaction numéro 1. Donc la réaction numéro 1, j'ai dit 1 kmol de CH4 me donne combien de kilomol? Donc ça me donne 1 kmol de CO2. Ça c'est stoichiométrique, ça veut dire côté réaction. Mais en réalité, pardon, donc en réalité انا ما عنديش 1 كيلومول دو سي اش 4، عندي 55,78. ça veut dire نروح نكتب 55,78. ça veut dire هنا 55,78 كيلومول. ça me donne combien؟ donc ندير la règle de 3، هذه في هذه على هذه تخرج la quantité تاع CO2. نكتب NCO2 égale 55,78 kilomol. Très simple. نيشان. Très bien. من موراها شندير نروح نحسب la quantité de CO2 produite في la deuxième réaction. Ça veut dire la réaction اللي خرجت منها la réaction اللي خرجت منها تاع C2H6. Très bien. Donc je vais passer à la deuxième réaction. Puis la deuxième réaction, on dit le C2H6. Oh. Donc on dit le C2H6. Pardonnez-moi, clear. Très bien. Donc maintenant on dit le C2H6. On dit la réaction de C2H6. 1 kmol de C2H6. Pardon. 1 kmol de C2H6 me donne 2 kmol de CO2. Donc 1 kmol de C2H6 me donne 2 kmol de CO2. Ça c'est stoichiométrique. Maintenant on va la réalité. Fait la réalité, j'ai 6, non c'est pas 6,3 mais 35 kmol de C2H6. Ça me donne combien? Donc on drop 35 fois 2, donc la quantité de CO2 produite c'est normalement 70 kmol. Après on va la troisième réaction. La troisième réaction t'as C3H8 normalement. Donc la C3H8 on a dit 1 kmol, on a dit 3 kmol, donc on va 1 kmol de C3H8 me donne 3 kmol de CO2. Donc 6,3 kmol de C3H8, ça me donne combien?
Alors ça me donne NCO2 égale 6,3 fois 3, donc est égal à normalement 18,9 kmol de CO2 produite. Très bien. Après, on va la quatrième réaction. La quatrième réaction, c'est C4H10. Donc, on dit 1 kmol de C4H10 me donne 4 kmol. C'est 4 kmol. Les étudiants ne savent pas de CO2. Les étudiants savent l'oxygène ou l'N2 généralement. Donc, c'est quoi le problème? Donc, c'est 0,25 kmol. C4H10. Ça me donne combien? Donc, c'est 4 fois 0,25 est égal à 1 kmol de CO2. 1 kmol de CO2. Après, il me reste la dernière réaction de CO, il y a 1 kmol de CO. Ça nous donne 1 kmol de CO2. Donc, en réalité, je dis 1 kmol, je dis 1,67 kmol de CO. Alors, ça me donne combien? Donc, NCO2 égale 1,67 kmol de CO2 produite. Après, on la quantité totale de CO2. CO2 c'est-à-dire CO2 plus O2. Est-ce que ça me donne un produit? Non. Donc, jamais le ça veut dire que quand on a comme CO2 bent l'hydroxyde, quand on a comme CO2 هنا في l'entrée qui m'étre qui m'écharge. OK? Donc faites attention. D'accord, ça. Donc هنا j'ai la quantité totale de CO2 produite هي شحال N total de CO2 égale le nombre de mondes à la première réaction, deuxième réaction, troisième réaction, et la quatrième réaction, et la cinquième réaction. Et ça me donne 147,35 kmol de CO2 produit. Très bien. Donc, elle dit côté CO2. Maintenant, خصني بديت بالسهلين. Donc, بديت بالسهلين. Maintenant, خصني تاع H2O. La même chose. ندير les mêmes étapes. Donc, هنا غادي نقسم باش تقدروا تشوفوا. Donc, la première réaction. J'ai 1 kmol de CH4 nous donne 2 kmol de H2O. Donc, première réaction. نكتبها لهم هكا étape par étape. D'accord? باش كاع يغلطوا يدوكم على شي وحدين. 1 kmol de CH4 nous donne 2 kmol H2O. Ça veut dire 55,78 nous donne combien de CH4 nous donne combien? Donc NH2O égale normalement 55,78 fois 2. Ça nous donne 111,56. 111,56 kmol d'H2O produit à partir de la première réaction. Après, on va la deuxième réaction. Donc, la deuxième réaction, on dit 1 kmol de C2H6. Ça nous donne combien de kmol? 3 kmol de H2O. 3 kmol H2O. Ça veut dire la quantité de C2H6. Donc, on a nous comme 35 kmol. J'ai 35 kmol de C2H6. En réalité, ça nous donne combien? Donc, c'est 35 fois 3, NH2O égale, normalement, 35 fois 3, ça nous donne 105 kmol de H2O produite. Très bien. Après, on va la troisième réaction. Alors, la troisième réaction, on dit 1 kmol de C3H8. Ça nous donne combien de kmol? Ça nous donne 4 kmol. Donc, on a 4 kmol de H2O. Très bien. Donc, la quantité limite de normalement, en réalité, il y a 6,3 kmol de C3H8.
Donc le N تاع H2O produite c'est 6,3 fois 4. 6,3 fois 4 ça nous donne 25,2 kmol. 25,2 kmol de H2O. Très bien. Donc maintenant on aura la quatrième réaction. Donc la quatrième réaction ça nous donne combien? 1 kmol de C4H10 ça nous donne 5 kmol de H2O. Donc ملي تكونوا فاهمين وكاتبين لي دوني تاعكم نيشان هاد الصراح كاع ما يجيوكمش صعاب. دونك ابري انا C4H10 عطيني 0,25 kmol. Donc en réalité le nombre de moles de H2O produite égale à 0,25 fois 5 qui est égal à 1,25 kmol d'H2O. La cinquième réaction ما فيهاش ال H2O. Donc ندير la somme تاع هاد les proportions. Ça me donne N total tel H2O égale 111,56 plus 105 plus 25,2 plus 1,25 et ça nous donne normalement la somme ça nous donne pardon donc la somme ça nous donne 243,01 donc c'est 243,01 kmol d'H2O produite. Très bien. Donc maintenant حسبت les quantités تاع ال H2O ونتاع ال CO2 خصني دروك خصني تاع l'oxygène en excès. Alors باش نحسب l'oxygène en excès شعطاوني خصني la quantité تاع l'oxygène en excès. عندي le pourcentage d'excès d'air égal à quoi؟ كاين اللي يكتبوا لهم nécessaire pardon total moins nécessaire اللي هو l'oxygène total moins nécessaire على nécessaire. D'accord. Donc هذا le total l'excès أصلا égal total moins nécessaire. Ça y est. Ça veut dire le pourcentage d'excès d'air هو في التعريف تاعه excès d'oxygène على nécessaire d'oxygène. Alors كاين اللي غادي يقولوا لي استاذ احنا ما كناش نكتبوا oxygène كنا نكتبوا l'air. Alors que ce soit dire l'air ou l'oxygène c'est la même chose. Alors c'est la même chose parce que le N2 يقعد غير هو les proportions يقعدوا غير هما donc ça va se simplifier وتبقى لي غير l'oxygène تدور لي في les données. D'accord. Donc ماهيش حاجه اللي زعما كاينه c'est pas une faute. Donc maintenant indirectement شراهم يقولوا لي le pourcentage d'excès d'air هو la quantité d'oxygène pardon donc c'est la quantité d'oxygène en excès sur la quantité d'oxygène nécessaire. OK. Donc la quantité d'oxygène nécessaire من نخرجها من les réactions de combustion. Ça est d'accord. l'excès d'air مدوه لي 10% هادي في هادي تعطيني هادي صاي. donc la quantité d'oxygène en excès هي le pourcentage d'excès d'air fois la quantité d'oxygène nécessaire. D'accord. Très bien. donc maintenant خصني نحسبها. OK. donc غادي نحسبوها ensemble. نجو لهنايا نحسبوها. خصني الاولى ماشي خصني نحسب لا كونتيتي نتاع الاكسجين nécessaire. alors باش نحسب لا كونتيتي d'oxygène nécessaire خصني نعاود نولي لي réactions de combustion باش نحسب لا كونتيتي d'oxygène nécessaire من chaque réaction de combustion. alors نبدا بلا première réaction de combustion. La première réaction de combustion عندي غادي نقسم كيما درتكم تاع H2O باش تقدروا تشوفوا. donc عندي la première réaction. donc l'oxygène راه كاين في كاع les réactions. la première réaction عندي 1 kmol la même chose 1 kmol de CH4 تعطيني شحال من kmol تاع oxygène تعطيني 2 kmol تاع oxygène nécessaire pour avoir
une réaction de combustion complète. Ça veut dire 55,78 kmol de CH4. Ça nécessite combien de moles d'oxygène? Ça veut dire NO2, O2, pardon, c'est 55,78 fois 2 sur 1. Donc ça nous donne 111,56 kmol d'oxygène. Après, je passe à la deuxième réaction. Deuxième réaction. Alors, ماذا بكم تفهموهم وينها la réaction اللي كنت خدموا عليها pour éviter le problème تاع ما يشوفوش شاركو كاسبين parce que des fois l'écriture ما تكونش lisible. C2H6, ça nous donne 7 sur 2 kmol d'oxygène nécessaire. Donc toujours l'IGF la réaction c'est le nécessaire, l'oxygène nécessaire. Ça veut dire 35 kmol de C2H6, ça nécessite combien de moles d'oxygène? Alors NO2 égale 35 fois 7 sur 2, ça nous donne 122,5 kmol d'oxygène. Alors je passe à la troisième réaction. Troisième réaction, très bien. Pour la troisième réaction, je dis 1 kmol de C3H8, ça nous donne, normalement ça nous donne 5 kmol d'oxygène. 5 kmol d'oxygène, ça c'est stoichiométrique. Maintenant nous allons réalité, donc en réalité on dit 6,3 kmol de C3H8, donc on dit 6,3 fois 5, NO2 égale 6,3 fois 5, ça nous donne 31,5 d'oxygène nécessaire. Kilomol, kilomol, les étudiants, je me rattouche. Donc on a la quatrième réaction de combustion. On dit 1 kmol de C4H10. Tatini 13 sur 2 kmol d'oxygène. Ça veut dire 0,25 kmol de C4H10, ça nous donne combien? Donc N O2 nécessaire égale 0,25 fois 13 sur 2, 1,625. 1,625 après kilomol d'oxygène nécessaire. Après la cinquième réaction de combustion, donc la cinquième réaction de combustion, donc on dit 1 kmol de CO, normalement 1,5 kmol d'oxygène nécessaire, ça c'est côté stoichiométrique. Maintenant 1,67 kmol de CO, ça me donne combien? Alors N oxygène nécessaire égale 1,67 fois 1,5, donc ça nous donne 0,835 kmol. Très bien. Donc maintenant, je vais dire la somme à 111,56, 31,5, 122,5, 1,625 et 0,835. Donc, dès la somme les 5, ça nous donne la quantité d'oxygène nécessaire totale pour la combustion de le fuel. Donc, NO2 nécessaire total. Normalement, c'est la somme et ça nous donne 268,02. Donc l'exercice les étudiants vont m'écouter les bilans. Donc la quantité d'oxygène nécessaire c'est 268,02 kmol. Maintenant les quantités totales. On dit la quantité totale d'oxygène nécessaire. On dit la quantité totale de CO2 produite. Normalement elle est égale à H2O produite c'est 243,01. Donc NH2O total c'est 243,01 kmol. Alors شفتوا حنا دينا 100 kmol en entrée. في la sortie شوفوا شحال خرجت لنا 243 kmol تاع H2O produite. Ou le CO2 normalement خرجت لنا normalement j'ai calculé la quantité de CO2 produite, c'est égal à
Oui, c'est 147,35. 147,35 kmol de CO2 produite. Maintenant, خصني la quantité de l'oxygène en excès. Donc la quantité d'oxygène en excès, c'est très simple. Il y a l'excès d'air, qui est 10% fois la quantité d'oxygène nécessaire. Et c'est tout. C'est pas vraiment une chose très difficile. Donc NO2 excès, هذه اللي غادي نشوفها في البرودوي. دونك هادو كاع برودوي هذا ثاني برودوي اللي غادي يجي من جهه اخرى. دونك انا قادره نكتب لهم في هذيك لابواط نوار، نكتب لهم 147, 200 et quelques. من نحسب الاكسيدير تاني نكتبه ويبقى لي الان 2 نحسبه. دوك نوريكم كيفاش نحسبه. Très bien. Donc NO2 en excès c'est 0,1 parce que 10% il y a 0,1 fois l'oxygène nécessaire c'est 268,02. C'est égal à 26,802 kmol d'oxygène en excès. Ça veut dire اللي خرج لي برا وما استعملتهش بقى لي زياده. Donc maintenant la quantité d'oxygène totale غادي تسقسيوني تقولوا لي مدام علاه راكي تحسبي في la quantité d'oxygène totale اش ديري بها. Vous allez voir اش غادي ندير بها. Donc la quantité d'oxygène totale هي l'excès plus nécessaire. C'est bien clair. D'accord? Très bien. Donc l'excès plus nécessaire, ça veut dire 26,802 plus 268,02. Et ça nous donne, normalement, ça nous donne 294,822 kmol d'oxygène total. Alors vous allez me dire, madame, je vais dire oui. Alors, في الأولى شو قلت لكم؟ قلت لكم puisque غادي نديرو la combustion بلير، l'air شا فيه l'air la composition تاعه 1 kmol d'air شحال فيه 0,21 kmol d'oxygène. بصح انا ما عنديش 0,21 kmol d'oxygène. شحال عندي من kmol d'oxygène؟ عندي 280,822 kmol d'oxygène. Ça veut dire شحال la quantité d'air total اللي دخلت لي داخل للسيستم تاعي باش حرقت لي هذاك لو فيول. ندير 294 fois 1 sur 0,21. ça me donne la quantité d'air total. alors حتى لضرورك ما راكوش فاهمين علاش راني نحسب هذا الحساب، رانا جايين. donc la quantité d'air total c'est 1403,9143 kmol d'air total. alors l'air شحال فيه؟ l'air فيه l'oxygène و N2 نيشان. ça veut dire إذا كان عندي l'air égal شاه égal O2 plus N2. ça veut dire la quantité تاع N2 plus la quantité تاع O2 تعطيني la quantité تاع l'air. ça veut dire باش نحسب la quantité تاع N2 total اللي دخلت لي مع l'air واللي خرجت لي من les réactions de combustion parce que كنا نديرو l'air شا نورمالمون شا ندير N R moins N O2 total. c'est d'accord ماشي nécessaire total. هنا يغلطوا les étudiants. d'accord donc N تاع l'air total هي شحال؟ 1403,9143 moins N تاع l'oxygène total c'est normalement 294,822. ça veut dire la quantité تاع N2 total اللي خرجت من درنا les réactions de combustion هي 1109,0923. alors هنا بصح فيت اتونسيون كاين اللي هنايا واحد يحبس ويفرح يقول له الحمد لله صاي سي بون لقيت كاع صوالحي سي بون راح يوري الى الحياه. نو جو ريغريت هذه اللي خرجت من لا رياكسيون دو كومبوسيون. ça veut dire اللي دخلت هذا الان 2 اللي دخل مع لير. بس انا ما عنديش غير الان 2 اللي دخل مع لير، شا عندي ثاني؟ فوالا دونك عندي الان 2 اللي تخلي مع الفيول 1 كيلومول. نروح نزيده قولوا لي 1 كيلومول ما تاثر اش غادي تولي لي؟ غادي تولي لي ان توتال ان 2 توتال هي شاه هي الان تاع الان 2 تاع لير اللي خرجت من لير بلس ان
تاع ال N2 تاع الفيول وتولي لي نتيجة شاه قالوا نمسح باش ما تجيش مخلوطة دونك تجيني 1109 pardon donc c'est 1109,0923 plus 1 kmol, ça nous donne 1110,0923 kmol وبهكا نكون كملت. باش تجي دروك لا ريبونس منظمه ومريقله انا توجور نقول لي زيتيدون تاوعي في لي رياكسيون دو كومبيسيون ديروا ان طابلو. تعرفوا لي طابلو شيء ينقص عليكم بزاف نتاع الصوالح خدمتكم تجي منظمه. دونك عندي منا ندير كيما هاك ندير هاك منا عندي لونطري منا عندي لا سورتي اوكي باسكو مازال نكملو منا عندي لي كونستيتيون داكور منا شا عندي le nombre de moles qui entre et la fraction molaire. D'accord? Très bien. Donc, l'entrée, j'ai un défi l'entrée. Indice c'est H4. Stéphane qui m'a C2, H6. C3, C3, H8. N, C4, H10. CO. Après, j'ai un dit l'oxygène. نيشان عندي N2 صح ما ننساش وعندي l'oxygène وعندي l'oxygène donc l'oxygène عندي زوج عندي total و en excès عندي H2O وعندي CO2 وتحت نكتب لهم التوتال صاي داكور اي ونسطر اوكي دونك هنا هادو هما لي كونتيتي اللي عندي. Si vous avez un tableau plus propre que celui-là donc اديروه انا من داك تحتها ما تقدنيش دونك باش نكتب لكم كلشي نيشان باش تقدروا تبعوا معايا اوكي هاي بيان. دونك غادي نبداو بالسامبل. هنا تاني nombre de moles et la fraction parce que هما قالوا لنا حسبوا لا fraction. دونك غادي نبداو بالسامبل اللي باينين اوكي. في لونطري اسكو عندي ال H2O اسكو من درنا لا بواط نوار رسمنا ال H2O في لونطري لا ما كاينش عندنا ال H2O دونك 0 0. اسكو كان عندي CO2 لا دونك 0 0 صاي اوكي. après نروح لا sortie puisque c'est une combustion complète اسكو عندي CH4 non donc 0 0 0 0 C3H8 0 0 C4H10 0 CO 0 وال N2 كاين وال O2 كاين وال H2O كاين وال CO2 كاين دونك ال H2O وين هني نديه très bien la quantité complète اللي كاع جاتني produite من كاع la réaction de combustion اللي هي 243,01 ou CO2 produit c'est 147,35. نروح دروك ال N2 c'est 110,923. l'oxygène en excès parce que هنا في la sortie عندي l'oxygène en excès وهنا عندي عندي التوتال والنيسيسير توجور يجيني في الحسابات. دونك l'oxygène en excès شحال كانت لا كونتيتي تاعه 26,802 26,802 والتوتال شحال كان 294,822 294,822. ال N2 وين ما تشوفوه la quantité qui entre en N2 غير هي la quantité qui sort en N2 ça veut dire هنا نعاود نكتب 1110,0923. très bien. après شندير après نكتب les quantités نتاوعي donc les quantités نتاوعي un تاع C4 CH4 c'est 55,78 ou نتاع C2H6 c'est 35 نتاع C3H8 c'est 6,3
ونتاع CO c'est 1 là نتاع الاخر تاع C4H10 c'est 0,25 ونتاع CO c'est 1,67. maintenant les fractions غادي يتبدلوا. غتقولي لي مدام علاه لي فراكسيون يتبدلوا اوتوماتيكمون باسكو قبيله كيعطيونا لي فراكسيون عطاونا غير تاع الفيول صافي عطاونا غير تاع هادو صاي. بصح ما تنسوش بلي عندي دو زونطري عندي كوتي كومبوستيبل و كوتي كومبيورون صافي دير لونطري لي فراكسيون تاع لونطري غادي يتبدلوا هما ما طلبوش منكم لي فراكسيون تاع لونطري مي اون كا او يطلبوها منكم ديروا لا سوم ان توتال اللي هي 55,78 بلس 35 بلس 6,3 حتى 294,822 غادي تخرج لي لا كونتيتي توتال تاع لونطري اللي هي 1503 1503 virgule 91,43 باش نحسب لا فراكسيون نكتب لهم لا ديفينيسيون تاع لا فراكسيون هي NI على N total d'accord donc c'est 55,78 على 1503,91,43 ونحسب لي كونتيتي تاوعي غادي طيح لي الاولى سي 0,037 0,899 donc انا في طبيعه ندي بزاف لي شيفر après la virgule 0,023,27 اللي موراها سي 4,18 donc غادي نديها 4,19 fois 10 puissance moins 3 اللي موراها 1,66 fois 10 puissance moins 3 après les moraha c'est 1,11 fois 10 puissance 10 puissance moins 4 1,11 fois 10 puissance moins 3 0,73 81,35 et la fraction de l'autre c'est 0,19 بالتقريب 20% 0,19 60 36 من بعد كي ندير لا صوم نلقى بالتقريب انا لقيت بالتقريب 0,99 اوكي دونك هذه كوتي تاع لونطري ابخي نروح للكوتي تاع لا سورتي اللي طلبوها منكم هما دونك نديروا لا صوم تاع 1110,923 بلس 26,02 بلس 243 بلس 147 تعطيكم لا كونتيتي كي سور اللي هي 1527,25,43 donc c'est une preuve la quantité qui sort c'est 1527 ou la quantité qui entre c'est 1503 ça veut dire la quantité qui entre en mol n'égale pas la quantité qui sort en mol d'accord donc نحسب la fraction تاع N2 c'est toujours NI la N total ça veut dire 1110 sur 1527 ça nous donne 0,72 69 donc انا ديت بزاف لي chiffres mais ما بغيتش نحطهم كاع l'excédère c'est 0,017 55 H2O la fraction تاعه c'est 0,1591 CO2 c'est 0,096 5 le pourcentage total c'est 0,9919 بالتقريب 1 ok هكا يكون كمل l'exercice normalement les réactions de combustion sont simples بصح يحتاجوا un travail اللي يكون très bien propre ok donc très bon courage في la prochaine vidéo inchallah